Helo bawb a chroeso i'r fforwm cwestiynau cyffredin hwn, lle bydd eich arweinwyr sefydlu rhanbarthol yn trafod rhai o'r pryderon sydd gyda chi fel athrawon newydd gymhwyso mewn perthynas â'r cynllawiau sefydlu ar y thawyd yn ddiweddar. Gobeithio na gallwch weld bod y cynllawiau sefydlu statudol wedi diwygio fel y bydd mwyafrif ohonoch chi oedd ar drywydd i gwblhau eich cyfnod sefydlu yn llwyddiannus erbyn diwedd y flwyddyn academaidd yn dal i allu gwneud hynny. Gobeithio erbyn diwedd y drafodaeth hon, naill ai bydd eich cwestiynau wedi'u hateb, neu bydd gennych syniad da o ble i fynd i ddod o hyd i atebion. Yn gyntaf felly, rhai cyflwyniadau. Awen Penri ydw i ac rwy'n gweithio yn Adran Addysg Llywodraeth Cymru ar bolisi sefydlu athrawon newydd gymhwyso. Bore da pawb, Ieuan Jones ydw i, dwi'n o'r Gogledd ac dwi'n efo cyfrioldeb am athrawon newydd gymhwyso ac yn gweithio i'r consortiwm gwe. Bore da bawb, Daniel Davies ydw i a dwi'n ymgynghorydd dysgu proffesiynol yn gweithio gyda athrawon newydd gymhwyso yn rhanbarth y GCA yn De-ddwyrain Cymru. Reit, diolch yn fawr. Reit, nawr ni ddechrau gyda un o'r prif gwestiynau, sef y cwestiwn cyntaf felly. Roedden ni fod i gwblhau fy nghyfnod sefydlu ar ddiwedd y flwyddyn academaidd hon, sef 2019-20, a fydd modd i mi dal wneud hynny o hyd. Ieuan. Yn dan sicr, da ni yma i cefnogi chi gwblhau eich cyfnod ymsefydlu os oeddech chi fod i gwblhau eich cyfnod yr ha yma. Rydym am roi rhywfaint o hyblygrwydd i chi allu gwneud hyn. Mewn rhai amgylchiadau bydd eich ysgol yn rhoi cyfarwyddyd i chi, ac os ydych yn dal i fod yn brin o sesiynau, gallwch ymgymryd â rhywfaint o ddysgu proffesiynol. Bydd hyn yn ddibynnol ar eich amgylchiadau personol chi. Os na fydd hyn yn bosib i chi ymrwymo yn ystod y tymor yr ha, gallwch ailgydio yn eich cyfnod ymsefydlu pan fydd ysgolion yn ail-agor. Mae'r hyblygrwydd yma yn cynnwys rhywfaint o ddysgu proffesiynol, dysgu o bell a rhywfaint o absenoldeb. Reit, diolch Ieuan. Felly, falle bydd yn werth i ni dreulio chydig mwy amser yn tynnu sylw at trefniadau newydd. A bydd y cwestiwn nesaf yn ein helpu ni yn hynny o beth. Felly mae'r trefniadau newydd o gynnal 60 sesiwn, ac wedyn cofnodi 60 sesiwn o absenoldeb yn peri droswch i rai. A sut yn union bydd hwnna'n gweithio felly, Daniel? Wel, fel y gwyddoch chi, mae rhaid i athrawon newydd gymhwyso cael 380 sesiwn mwyn cwblhau proffil sefydlu, cyfnod sefydlu yn ystod y flwyddyn academaidd. Ac yn amlwg yn y tymor yma, gyda ysgolion wedi ail-bwrpasu sawl ffordd ac ar gael ar hyn o bryd, mae'n bron bod amhosib wneud hynny'n ffordd traddodiadol. Felly, dyn ni wedi cyfeisio ffyrdd o gallu bod athrawon oedd ar ffordd i basio neu ffordd ar i gwblhau i blwyddyn sefydlu yn medru wneud hynny. So mae 60 sesiwn felly o parhad dysgu ac yna 60 sesiwn o absenoldeb. O ran y 60 sesiwn o parhad dysgu, gall gweithgareddau cynnwys gweithgareddau dysgu o bell, efallai fod rai ohonoch chi fel athrawon yn gosod gwaith i'ch disgyblion trwy Google Classroom neu Microsoft Teams enghraifft, ac yn darparu adborth iddynt ac yn cynllunio ac yn y blaen. Gallai hynny cyfri ar sesiynau. Hefyd, falle bod rai ohonoch chi yn gweithio mewn canolfannau hwb, yn rhoi gofal i blant weithwyr allweddol, gwaith holl bwysig yn ystod cyfnod yma, gallai hynny hefyd cyfri. A hefyd, dysgu proffesiynol. Mae hwn yn gyfle bosib i ni ymgysylltu gyda'n dysgu ac yn gwella ni fel athrawon. Gallwn ni ddarllen yn proffesiynol, enghraifft darllen y ddogfennaeth ar y cwricwlwm newydd, a hefyd cael mynedau i ddysgu proffesiynol trwy eich consortiad neu eich awdurdod lleol, a byddwn ni'n ysbysu chi am rheini. Hoffwn nodi fod un sesiwn gyfwerth a 2 awr, ond does dim rhaid i'r 2 awr yna fod mewn un bloc, mae modd rhannu y mas dros gyfnod. Grêt, diolch yn fawr iawn, ateb cynhwysfawr iawn hwnna. Cwestiwn arall felly sy'n cael ei ofyn yn gysylltiedig â hyn i gyd yw sut mae athrawon newydd gymhwyso fod i ddefnyddio'r cofnod parhad dysgu newydd sydd wedi cael ei osod yn y pasbort, yn y proffil. Ieuan. Dyma hi'r daflen, a mae'r daflen yma ar gael ar chodwefan CGA ac mae yn eich proffil personol chi hefyd i gwblhau. A beth da ni'n ofyn, da ni'n gofynnu'r i holl athrawon sy'n ymgymryd ar cyfnod ymsefydlu statudol yn ystod tymor yr ha, gofnodi manylion unrhyw addysgu
neu eu gweithgareddau dysgu proffesiynol tra bod ysgolion yng Nghymru wedi ei ail-bwrpasu oherwydd y coronavirus. Dylai athrawon ddefnyddio'r ffurflen ised i gefnodi manylion yr addysgu a'r gweithgareddau dysgu proffesiynol maen nhw'n ei wneud. Bydd 2 awr o weithgareddau, fel o Daniel yn dweud, yn cyfri fel un sesiwn. Caniatáir i athrawon gofnodi absenoldeb hyd at 60 sesiwn yn ystod y cyfnod sefydlu. Bydd modd i chi gofnodi unrhyw absenoldeb yn ystod tymor yr haf ar tudalen 2. Yn ola, dylid lanlwytho'r ffurflenni ar ôl i chi gwblhau 15, 30, 45 a 60 sesiwn i'r tab cofnod presenoldeb ar eich proffil. Mae hefyd yn hanfodol bod chi'n hanfon mewn e-bost i'r tîm datblygu'r proffesiynol yn CCA ar ddiwedd tymor yr haf mwyn i'r cofnod ar-lein fod yn cael ei ddiweddaru. Gret, diolch Ian. Felly, yn gysylltiedig â hynny, oes modd i athrawon gymhwyso gyfnodi mwy na 60 sesiwn o addysgu neu weithgareddau dysgu proffesiynol neu absenoldeb yn ystod y cyfnod nesaf yma? Wel, mae yna rhywfaint o hyblygrwydd yn hynny o beth, ond does dim hyblygrwydd o ran mwy na 60 sesiwn o absenoldeb. Mae'r canllawiau'n glir yn ystod mwyn cyfnod sefydlu, mae athrawon dim ond yn gallu bod yn absenol am 60 sesiwn sydd yn gyfystyr â 30 diwrnod. Nawr, felly, os ydych yn athro sydd wedi bod yn absenol yn ystod y flwyddyn, dywedir am 1 diwrnod, hwn yn cyfri fel 2 sesiwn, felly dych chi ond yn gallu gwneud absenoldeb yn y cyfnod yma am 58 sesiwn. Felly yn hynny o beth, byddwn ni yn hyblyg yn galluogi chi wneud 2 sesiwn ychwanegol o ddysgu proffesiynol. So dyna lle mae'r hyblygrwydd yn hynny o beth. Gret, diolch Daniel. Mae'r cwestiwn nesaf sydd wedi dod i law yn ynghylch athrawon newydd gymhwyso sy'n ymgymryd â'u cyfnod sefydlu drwy gyflenwi. Ydy'r athrawon yma hefyd yn gymwys i gyfnodi 60 sesiwn o absenoldeb ac i gynnal 60 sesiwn o addysgu neu ddysgu proffesiynol? Ian. Yn syml yndyn, mae'r amodau union un fath i'r athrawon sy'n cyflenwi ac i'r athrawon sydd efo swyddi parhaol mewn ysgolion. Ac mae hyn yn cynnwys yr hawl absenoldeb ac yr hawliau ar y dysgu proffesiynol. Ond mae hyn yn hanfodol bod chi wedi cyrraedd y 260 sesiwn erbyn Ebrill 4 ac yn amlwg hefyd bod chi wedi cwblhau eich proffil ymsefydlu. Yn amlwg, mi fydd yr gwiriwr allanol yn rhoi cefnogaeth ac yn eich cynghori chi ar ansawdd eich proffil i sicrhau bod chi'n gallu cyrraedd ac gwblhau y cyfnod ymsefydlu erbyn diwedd tymor yr haf. Gret, diolch. Reit, y cwestiwn nesaf sydd gyda ni yw am ynghylch athrawon newydd gymhwyso fydd wedi cyrraedd 380 sesiwn erbyn diwedd y flwyddyn academaidd, ond heb cael ei ail arsylwi neu ail-adolygiad gan fentor neu wirwyr allanol. A fydd yr athrawon newydd gymhwyso yn gallu cwblhau o hyd? Wel, yn syml iawn, dyn ni'n ymwybodol o'r sefyllfa ac mae'n amhosib i arsylwadau digwydd yn y ffurf traddodiadol yn y sefyllfa sydd ohoni. Felly, fe gall un arsylwad fod yn ddigonol, yn enwedig os nad oedd agweddau oedd angen ei gwella. Byddwn edrych ac i ddweud y gwir, byddwn edrych ar y proffil yn ei chyfanrwydd, edrych ar adran 2, ar adborth sydd wedi bod rhwng y mentor sefydlu a'r gwiriwr allanol, ynghylch ar profiadau cyn ddod i benderfyniad terfynol yn ystod ein prosesau cymedroli rhanbarthol a chenedlaethol. Gret, diolch. Un cwestiwn dwi'n siŵr y byddwch chi gyd yn awyddus i gael ateb iddo yw erbyn pryd mae angen i chi gwblhau eich proffil sefydlu a sut fydd yn cael ei asesu eleni. Ian. Reit, ar gyfer yr holl athrawon sydd i fod i gwblhau ymsefydlu'r haf yma, mi fydd angen i chi gwblhau eich proffil erbyn Mehefin y 4 ar 15 fan bella. Mi fydd eich gwiriwr allanol a'r mentor ymsefydlu yn monitro eich proffil yn reolaidd ac maent ar gael eich cynghori ar eich datblygiad gyda'r proffil. Ar hyn o bryd, mi fydd y cymedroli rhanbarthol a chenedlaethol yn digwydd ym mis Gorffennaf, felly mae'n hanfodol o bob un ohonoch yn cwblhau eich proffil,
fel gall y tîm ymsefydlu cenedlaethol gwblhau'r broses gymedroli cyn diwedd y tymor. Gret, diolch. Ac felly'n gysylltiedig gyda'r cwestiwn yna, y cwestiwn nesaf sydd gyda ni yw, oes rhaid i athrawon newydd gymhwyso barhau i drafod eu proffil sefydlu gyda'i mentor neu gwiriwr allanol yn ystod y cyfnod yma? Wel, yn syml iawn, oes. Mae disgwyl i chi ymgysylltu gyda'r proffil ac i barhau drafod gyda'ch gwiriwr allanol a'ch mentor sefydlu. Yn amlwg, mae sefyllfa pawb yn wahanol, ac os nad yw gwiriwr allanol neu mentor sefydlu yn methu wneud am ryw reswm, byddwn yn cynghori chi gysylltu gyda ni yn yr rhanbarthau, a byddwn yn cynghori chi wneud hynny cyn gyntaf a phosib, fel ein bod yn mwy o cefnogaeth yn ei le. Gret, diolch yn fawr i chi. Os unrhyw beth pellach ydych chi am sôn amdano fe ynghylch y trefniadau newydd cyn bod ni'n cloi? Na'r unig beth sgynna i ychwanegu ydy sicrhau bod cadwch yn saff a cofiwch, da ni gyd yma i'ch cefnogi chi sicrhau bod chi'n gallu cwblhau eich cyfnod ymsefydlu cyn diwedd tymor yr haf os yw hyn yn briodol wrth gwrs. Ie, a hoffwn i ategu hynny, dyn ni'n meddwl amdano chi yn y cyfnod yma, ac os ych chi'n teimlo fod chi'n methu ymwneud â'ch cyfnod sefydlu yma, mae modd i chi barhau gyda hyn yn ystod y flwyddyn academaidd nesaf. A anghofus i sôn yn ystod y cyfarfod hefyd, mae'r 60 sesiwn absenoldeb yn rhywbeth technegol mewn sawl ffordd, a fydd hwn ddim yn cael effaith ar eich cyflog ac ar eich gyrfa yn y dyfodol. Gret, wel diolch yn fawr Ieuan a Doniel am eich help bore yma i wneud y canllawiau newydd yn gliriach. A diolch i chi am wylio ein trafodaeth cwestiynau cyffredin. Mae fersiwn Saesneg hefyd ar gael. A fe welwch fanylion cyswllt yr arweinwyr rhanbarthol yn y canllawiau newydd pe bai gennych chi yn y gwestiynau pellach. Mae'r neges yw i gysylltu â nhw i drafod unrhyw beth sy'n eich pryderu chi ynghylch eich cyfnod sefydlu. Felly orffen, hoffwn nodi eto ac ategu beth mae Ieuan a Daniel wedi dweud eisoes. Mae eich iechyd a'ch lles chi sy'n bwysig ar hyn o bryd, ac os oes unrhyw bryderon gyda chi ynghylch cwblhau eich cyfnod sefydlu, cysylltwch â'ch arweinwyr rhanbarthol a bydd yn barod iawn i'ch cynghori. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.